Apreciamos su sintonía. Continuamos con las informaciones. El bruxismo es el hábito involuntario de apretar o rechinar los dientes. Las personas que tienen bruxismo aprietan fuertemente los dientes superiores con los inferiores y los mueven de atrás hacia adelante y viceversa, de forma inconsciente porque no se dan cuenta. Puede ocurrir durante todo el día y la noche y produce un desgaste de las piezas dentales y problemas con el sueño. El bruxismo afecta entre un 10 y un 20% de la población mundial. Afecta tanto a adultos como a niños, independientemente de su sexo. Sin embargo, frecuentemente inicia entre los 17 y los 20 años de edad. Veamos la explicación de la odontóloga doctora Mónica Díaz para conocer las causas del bruxismo. Las causas del bruxismo varían un poco, pero generalmente se le atribuye a factores psicológicos como la ansiedad, el nerviosismo, la depresión. Son factores que hacen más propenso al paciente a tener esta parafunción. También las maloclusiones, o sea, dientes que están en mal posición, que no están en una posición adecuada en el arco dentario, pues hacen que el paciente tienda también a tener bruxismo, apretamiento, rechinamiento dental, como se le dice, ya que encuentran puntos de contacto prematuros que no son buenos para el deslizamiento normal de la mandíbula. El bruxismo puede producir dolor de cabeza y dolor de los músculos de la mandíbula. También puede dar dolor en el cuello y dolor del oído. Otros síntomas son ansiedad, estrés y mucha tensión. Las personas pueden sentir depresión, trastornos alimentarios e insomnio. El rechinamiento de los dientes puede resultar molesto para las demás personas, sobre todo cuando ocurre de manera incontrolable en las noches, lo que afecta no solo el sueño de la persona, sino también el de su pareja. Bueno, realmente el bruxismo como tal, entiendo que no tiene una relación directa con la vida sexual, pero sí las causas que provocan el bruxismo y sus síntomas. Dentro de las causas, como hablé anteriormente, mencionamos el nerviosismo, la ansiedad, el estrés. Yo entiendo que son causas que pueden intervenir en los dos padecimientos, tanto en el trastorno sexual como en este mismo trastorno de bruxar o apretar los dientes, así como los síntomas, porque la sintomatología del bruxismo provoca muchas veces en el paciente cansancio, depresión, ansiedad, muchas veces dolores severos de cabeza, lo cual obviamente una persona que se sienta en este estado, ya en los casos más severos de bruxismo, pues puede tener, aparte de un desgaste físico y psicológico, que pueda llevar a una baja del deseo sexual. El diagnóstico del bruxismo se determina a través de una revisión dental, o cuando la persona va a consulta porque siente un dolor repetitivo en la cara y en el cuello. En algunos casos son otras personas quienes detectan el hábito de rechinar los dientes, lo que ayuda a que se pueda identificar a tiempo. Hay personas tan concentradas en labores o en alguna tarea académica que rechinan los dientes sin querer y no pueden controlar este impulso. El tratamiento del bruxismo es bastante paliativo, vamos a decir, para tratar de eliminar tanto las causas como los síntomas. Las causas, obviamente, controlar la ansiedad, controlar el estrés, ya sea con terapia psicológica. Los síntomas, como son los dolores musculares y articulares que provoca, pues se pueden tratar con analgésicos o medicamentos que sean relajantes neuromusculares, así como también las que usamos mucho nosotros los odontólogos son las placas de descargas o placas miorrelajantes, que ayudan a que el paciente, por medio del uso de estos aparatos, pues tienda a no nada más a proteger sus dientes, sino a que el hábito cada vez se haga menor. A pesar de que el bruxismo no es un trastorno peligroso, sus efectos pueden ser graves en la salud dental y en el bienestar general de las personas. Este trastorno se trata de un hábito inconsciente, por lo que puede resultar difícil para la persona identificar que lo tiene, aún más cuando solo lo hace en el caso de que duerma. Por eso es bueno siempre revisar si se siente algún dolor en la cara o en los dientes.
Nos vamos a una pausa, pero le invitamos a seguir con nosotros, ya que al regreso nuestro experto invitado nos aclarará si es aconsejable o no revisarle el celular a nuestros adolescentes. Recuerde que estamos en las redes sociales y que tenemos un canal de YouTube donde están disponibles todos nuestros programas anteriores y les invitamos a que se suscriban para que puedan estar al tanto de nuestro contenido. Regresamos en breve. Elaine Félix viste de la tienda Mango, ubicada en el segundo nivel de Acrópolis. La tienda Mango de Acrópolis ofrece opciones de vestir para damas, caballeros y niños, con el teléfono 809-955-0101.